O lea ua gafoa le ataata o taulelei ina ua fulifao le vaaomala nai taga, aua ua tafia le ataata fasia ae lalaga le ataata o manuia i le pule faasoifua a le Tapaau i le lagi ua mafai ai ona tatou feiloai i le pue o manu ae le o pue o mala. Avea ai lenei avanoa e faafeiloai atu ai le paia maualuga o le tatou galuega aoao, susu le Susuga i le Taitai Aoao ma le faletua, faapea sui usufono mamalu o le Komiti Aoao, tainane le nofo a Taitai o Matagaluega ma le mamalu o le aufaigaluega, faapea le lavaloa o le galuega le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai, Tutoatasi Samoa i le lalolagi atoa. Ofo alofa foi ma faatalofa i tama fanau a Samoa ua mafai ona maua mai lenei faasalalauga po o lenei sauniga, a o lumanai le aso paia o le Atua i lenei afiafi. O lenei afiafi o le a tatalaina lenei sauniga i le viiga o le Atua ua saunia. O ai se o mafatia i mea faigata. Sau ia Iesu, sau ia Iesu, tu'u mea o le olaga e leai o se aoga. Ae lau afioga o le sulu o le faaolataga. Sau leia ia Iesu faatali mo e. Se sau leia e malie ai lou loto o e. Ave ave ia ma se o ia souma. Aua uso e ua latalata mai le iuga. Aua nei e fatuai i le valaau mai. Sau ia Iesu, sau ia Iesu. O se tama faamaoni ua le maua se taui. Na ia tautau i le laau ona lana fanau. A o le i feagai ma le upu a le Atua i lenei afiafi, o le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, afio mai oe Agaga Paia ina ia mafai ona faauuina la matou faalogo e ala i lau Afioga, ina ia avea le feau o lenei afiafi e saunia ma tapenaina ai o matou faamoemoe mo le aso tele ua tau lata mai. Tapena ai matou mo le faafeiloaiga o lou aso paia, ina ia mafai ona toafasi le taua faaleagaga, a o matou saili i lau afio e ala i lou finagalo. Fai mai lau meafaigaluega ina ia faauuina mo le faamatalaina o lau Afioga, mafai ai ona pai atu i finagalo ma loto o nai o matou uso, o aiga, o uo ma e masani ua mafai ona maua mai lenei sauniga, ina ia mafai ona saunia faatasi ai matou i le lagi ma le ola e faavavau. Faamanuia le Atua i lau galuega, faamanuia i le matou faalogo i lau Afioga, ona o oe Iesu ua ole ma tatalo atu ai. Amene. A o le i feagai ma le feau a le Atua i lenei afiafi, ou te fia aumaia nai suafa faitau mai le Afioga a le Atua. Pe afai o i ai lau Tusi Paia i lenei afiafi, ona e silasila lea i le Tusi a Salamo, o le fai Salamo o Tavita, ina ia mafai ona auala mai ai se feau, saunia ma tapenaina ai tatou, a o tatou sauni atu mo le faafeiloaiga o le aso paia o le Atua, aemaise o le aso tele o lo o tulimatai ai le fanau a tagata, le taeao o le toetu, le aso e afio mai ai lo tatou Matai. Salamo lona mataupu e 37, a o lona fuaiupu e 3 e oo i le fuaiupu e 5. Faafofoga o le a ou faitauina. Ia e faatuatua iā Ieova, ma e faia amio lelei. Ia e nofo i le nuu ma tausisi i le faamaoni. Ia e fiafia lava oe iā Ieova, ona foaina lea e ia iā te oe o mea e manao i ai lou loto. Ia e tuuina atu lou ala iā Ieova, ma faatuatua iā te ia, ona faia lava lea e ia. O le upu lea a le Atua na auala mai i lana auauna, tusia e le fai Salamo, ina ia mafai ona avea o se feau tapena ai tatou. O le a le faautu le faamalosiga i lenei afiafi. O le upu a le Atua e faapea, o le tapenaga mo le aso o le Alii. Tapenaga mo le aso o le Alii. Preparing yourself for the day of the Lord. O lo o tulimatai le au kerisiano i le aso tele o le Alii. A o tatou i ai foi i toe itulā o lenei vaiaso, o lo o tatou sauni e faafeiloai le aso paia o le Atua. Na o lea tatou te auauai i le Afioga a le Atua ma tatou maimoa i le upu a le Tusi Paia. Esoto lona mataupu e 20, a o lona fuaiupu e 8 e oo i le 11. Ia e manatua le aso Sapati e te faapaiaina. O aso e ono e te galue ai ma fai ai au galuega uma lava. A o le aso fitu, o le Sapati lea iā Ieova lou Atua. Aua e te fai ai se galuega e tasi, o oe ma lou atalii ma lou afafine, o lau auauna ma lau auauna fafine, o au manu foi ma le tagata ese o lo o mau ma oe. Auā na faia e Ieova i aso e ono o le lagi ma le lalolagi, atoa ma le sami, ma mea uma lava o i ai, ona malōlō ai lea o ia i le aso fitu. O le mea foi lea na faamanuia ai e Ieova le aso Sapati ma na faapaiaina ai. Ua oe, tama, tina, uso ma tuafafine, o le finagalo lea o le Atua mo le fanau a tagata. Fai mai le Tusi Paia, ia e manatua, e aliali mai na silafia mamao mai e le Atua, e i ai le aso e galo ai le tagata, galo ai le faailoga po o le aso na faatuina e le Atua. Fai mai le Tusi a Esekielu, Ia outou faapaiaina ou Sapati e fai ma faailoga. Le aiga o le Atua, o le Sapati o le faailoga. O le mea lea ua ese mai ai oe i le lalolagi. Aisea? Mai ia e manatua e faapaiaina. E ono aso e galue ai le tagata, a o le aso fitu o le Sapati lea iā Ieova le Atua. O le faailoga lea a le Atua ua iloa ai ona tagata. Silasila foi oe, e i ai le faamanuiaga a le Atua. Tusi a Isaia lona mataupu e 58, a o le fuaiupu e 13 ma le 14. Afai e te liliu ese lou vae i le Sapati, ae le faia lou lava loto i lou aso sa, ma e taua le Sapati o le aso fiafia, le aso ua sa iā Ieova, ua mamalu ma e faamamalu i ai, o lo o e le faia au lava amio, o lo o le maua ai lou lava fiafia, ma e le tautala ai i au lava upu, ona e fiafia lava lea iā Ieova. Ou te faatietie ane foi iā te oe i luga o mea maualuluga o le lalolagi, ou te fafaga foi iā te oe i le tofi o Iakopo lou tamā, auā ua fetalai mai ai le fofoga o Ieova. O i inei ua aumai e le Atua le faamanuiaga mo le tagata na te liliu ese, e le solia, e le faia lona loto, e le faia ai lona fiafia, e le o se aso e tafao ai, a o le aso e faapaiaina ai le Ekalesia, Ekalesia a le Atua po o le nuu a le Atua, o le faailoga lea a le Atua. O le faamanuiaga a le Atua i le tagata na te faapaiaina lona Sapati. Talitonu nisi o le Sapati ua aumai mo Iutaia. Ae silasila le Tusi a Eperu mataupu e 4 fuaiupu e 9, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o lenei ua tuuina mai pea le malologa faasapati mo tagata o le Atua. Samoa, tama tina le Ekalesia a le Atua, ua mafai ona e faafofoga mai i lenei afiafi, o le Sapati o le Atua na tuuina mai mo tagata o le Atua. Tagata o le Atua e i ai oe ma au. O le mea lea ua iloga ai le Ekalesia a le Atua po o tagata o le Atua. Fai mai ua tuuina mai le tausiga o le Sapati po o le malologa faasapati mo tagata o le Atua. Le aiga o le Atua i lenei afiafi, o le manaoga lena o le Atua mo oe ma au, ina ia tatou savavali i le olaga lenei, ae iloga lava le atalii ma le afafine o le Atua. O lea la ua toe o se aga ona goto lea o le la i lenei afiafi, tatou faafeiloai atu i le aso paia o le Atua, fai mai ua tuuina mai le malologa faasapati mo tagata o le Atua. A o le tusi lea na avea ma tatou tusi faitau, o lo o i ai le fuaiupu e 3, o le soa faitau taua mo le tapenapenaga a le Ekalesia a le Atua mo le aso e afio mai ai le Alii. E le gata e tapena ai le olaga lenei ma le savaliga i le soifuaga lenei, ae tapena ai mo le aso tele ua lata mai. Aua o lea aso, le Ekalesia ma le fanau a le Atua, e le fesiligia po o le a le lotu na e lotu ai, ae fesiligia pe na e faatuatua i le Atua ma savali e tusa o ala o le Atua. O le mea la lea na tatou faitau ai i le Tusi Paia, lea na avea ma tatou Tusi Faitau, le Tusi o Salamo, fai mai ia e faatuatua lava iā Ieova. O le vaega muamua la o le feau i le afiafi lenei, o le faatuatua iā Ieova. O le a le uiga o le faatuatua iā Ieova? Mai le upu a le Aposetolo i le Tusi Korinito, mataupu e 5, fuaiupu e 7. Auā o le faatuatua ua matou savavali ai, ae le o le tino mai o mea. le Ekalesia aemaise o tagata o le Atua, o tagata e savavali i le taimi faaiu, e le savavali i le tino o mea, ae savavali i le faatuatua. A o tagata ia, fai mai o tagata e manumalo. Manumalo faapefea? Muamua le Ioane 5 fuaiupu e 4. Fai mai le upu a le Tusi Paia, Auā o e fananau mai i le Atua, e manumalo i latou i le lalolagi. O lenei foi le manumalo e manumalo ai le lalolagi, o lo tatou faatuatua lava. Samoa aemaise o le Ekalesia a le Atua, tatou te ola manumalo i le soifuaga lenei, ona ua manumalo Iesu Keriso. Peitai, e le mafai ona sau Iesu e faamalo oe, seivagana ua e faatuatua ia Iesu. Faafetai lea i le Atua i luiga ma le savaliga o lo o tatou savavali ai i mea o le soifuaga lenei, e lui ai lou faatuatua. Tele tausaga o sau le galuega a le Atua, ma aoao mai le Ekalesia e ala i le faatuatua i le Atua. Aua o le aso na e faalogo ai i le feau a le Atua, na e faalogo ai i le upu lea a Iesu, Mareko 16 a o lona fuaiupu e 16. Fai mai le faamatalaga a Iesu, o le faatuatua ma papatisoina, e faaolaina ia, a o le le faatuatua, e faasalaina ia. O le aso la lea na e filifili ai e osi feagaiga ma Iesu e ala i le vai o le papatisoga, o le aso lena na faamautu ai lou faaolataga. Faamautu faapefea? E ala i le faatuatua ia Iesu Keriso. Le aiga o le Atua, aemaise o uo ma e masani ua mafai ona maua mai lenei faasalalauga, o le faatuatua i le Atua. Te maua le tusi a Eperu, fai mai o le faalagolago lea i mea ua faamoemoe i ai, ma le mautinoa o mea e le o vaaia. Aisea? E tatou te le o vaai ia Iesu, tatou te le i vaai i le Atua, a o le faatuatua na fausia i lau auaunaga, le faatuatua na fausia i faafatiatamai e fetaui i le savaliga o le soifuaga, le faatuatua lena tatou te manumalo ai, le faatuatua lena tatou te savavali ai. Ua tatou i ai i le taimi faaiu, ma tatou vaai i le upu o le valoaga i lona faataunuuina. O lea mea ma lea mea o le a tulai mai ai faamai, le aso o lo o vevesi le lalolagi, se faamai matautia ua faasolo oti. Peitai, o le faatuatua tatou te manumalo ai. Faatuatua faapefea? E faalagolago lou ola ia Iesu. E te savali i le soifuaga lenei, ae mautinoa e i ai le faamoemoe i le ola e faavavau. Lea e fai mai ai le Tusi Paia, le Tusi a le Aposetolo Ioane, fai mai, o tagata ia e fanau mai le Atua, e mautinoa o latou loto. Aisea e mautinoa ai? E ala i le faatuatua. Ona taua lea, ma tatou vaai i le Afioga a le Atua, e taua lou ola faatuatua. Aisea? Fai mai le Tusi Paia, o le faatuatua i le Alo, ua ia te ia le ola. A o faapefea ona fausia le faatuatua? Le Ekalesia, aemaise o Samoa ua faafofoga, e fau i lau auaunaga, e fau i lau savaliga, e ala i lou talitonu i le Atua ma lou faalagolago i le Atua. O lea la o le a oo i le taimi e savali ai le faatuatua. Aisea? O mea na faamoemoe i ai le tagata o le a tapunia. O fea o i ai lou faatuatua? Ae oo ina taofi e Malo ua faasa ne i toe faatau, faasa ne i e toe alu i se faleoloa, faasa ne i e toe vaai i mea ia e maua mai kamupani, ae o le a e nofo ai i lou fale. O i ina la lea o le a tatou savavali ai i le faatuatua. O fea e sau ai le faatuatua? Samoa e le na o le faatuatua. Silasila foi i le tusi a Filipi, a e faitau, maua sou taimi e te faitau ai. Filipi muamua fuaiupu e 29 fai mai e le na ona faatuatua ia Iesu lea na foaina mai le ola, ae faatigaina foi outou ona o ia. Tatou ui i mea tiga. Le auaunaga i le galuega a le Atua, le tautuaina o mea e te nofo maumau ai, fea le atunuu e fetaui ma faafatiatamai, a o le faatuatua tatou te manumalo ai. Faatuatua faapefea? E ala i galuega. Tusi a Iakopo fai mai e mate le faatuatua pe a leai ni galuega. O mea uma ia sa e galue mai ai, a o e talitonu i le Atua, o i ina na fau ai lou faatuatua. Faafetai i le alofa o le Atua o lo o malutia ai si o tatou atunuu o Samoa i lenei faamai. Ae le o so tatou lelei, e le o se tatou amio ua tonu, a o le Atua e alofa, e ala i le faatuatua o ona tagata e mafai ai ona malutia. O fea lava o maua mai e le Ekalesia le feau i lenei afiafi, ia e faatuatua ia Ieova. O le mea lona lua lea na fai mai ai le tusi lea a Salamo na tatou faitauina, fuaiupu e 37, mataupu e 37 o le fuaiupu e 3, e le gata e faatuatua ia Ieova, ae faia mea lelei. E fai mea lelei. Faitau le muamua lea Ioane 3 fuaiupu e 23. Fai mai o lenei foi lana poloaiga, ia tatou faatuatua i le suafa o lona Alo o Iesu Keriso, ma ia tatou fealofani, faapei ona tuuina mai e ia o le poloaiga ia i tatou. Ae faitau la le fuaiupu e 22, o lo o faamatala mai ai, e le gata o le faatausi i ana poloaiga, a o le faia o mea lelei. Le aiga o le Atua ua uma le taimi. Se a le aoga e te pisi ai oe ma o i mea faaletonu ma mea leaga o le soifuaga, a o le taimi e te faia ai mea lelei, e le gata o uso a tagata, a o le Atua soifua. Vaai foi tatou i se tasi o tala tautaua i le Afioga a le Atua. Ae faitau le tusi a Eseta lona mataupu e 4, o lo o i ai le tala faasolo mai le fuaiupu e 5, i le tagata foi lea o Hamanu na taumafai e fasiotia le nuu o Saeuta, taupulepule se mea leaga ia fasiotia ai le nuu o le Atua, po o le fanau a le Atua. Ae ina ua maua le avanoa ma faaeaina Eseta e avea ma masiofo, tou vaai i le galuega a le masiofo. Ua ia te ia le right, ua ia te ia le aia, ua ia te ia le pule. E manao ai i so o se mea. A maua sou taimi ona e faitau lea. Fai mai ina ua vaai atu le tupu o maliu mai le masiofo i le malae, ona o le tu a le nuu lea, afai ae alu se isi i le tupu e aunoa ma se poloaiga ma se faatagaga, o le oti lona iuga. Ae fai mai Eseta i lana galu teine, tatou te anapopogi ma tatalo. O loa anapogi ma tatalo. Ae oo i le taimi na alu ai le tupu, oe, ua foaina e le Atua le alofa i le tupu. Fai mai le upu a le tupu i lona faletua po o le masiofo, o le a se mea e te manao ou te faia mo oe? Fetalai mai. A e manao e vaelua le Malo, e faia lava, so o se mea. Ua aumai le ofa. Aisea? Ua galue le agaga o le Atua. Ua iloa lelei lava la e Eseta, o Hamanu o le tagata o lo o taumafai e fai mea leaga i lona nuu, e oo lava i si ona uncle o Moreketai. E tasi lava la le tali pe afai o ituaiga tagata e tele ai le tagata i le soifuaga lenei, o le ave o le ofa, ma le ave o le manaoga ia fasioti Hamanu. Ae faitau le Tusi Paia, e fai atu le tupu ae fai mai, ia soifua oe le tupu. Ou te fia faia se tautega mo lau afioga, faatasi ai ma Hamanu, na o oulua lava. E taupulepule i mea leaga, ae tapena e le faletua lea, po o le masiofo, o mea lelei mo Hamanu. Ia vaai la tatou i le taua, ona e umi le tala. E pau lava lea o le manaoga o Eseta, o le fai o se kuka mo Hamanu, fai o se meaai mo le tupu ma Hamanu. A o Hamanu, ia fasioti tagata o le nuu o Eseta. Sau ma mea leaga ae tali i mea lelei. Faapena le feau a le Atua, le Ekalesia. Fai mea lelei. Aua le alu lou taimi e taupulepule ai ni mea leaga i le isi ou uso. A o ai foi e agaleaga mai, se tali i mea lelei. Mea la e te faitau i le Roma e 12:21, mai aua le faatoilaloina oe i le leaga, ae faatoilalo le leaga i le lelei. O le a le uiga o lea mea? E manao le faisalamo o Tavita, fai mea lelei. Ia vaai la ia Eseta, e fai mea lelei. A i ai se isi e ita mai ia oe, fai le mea lea na fai e Eseta, alu e fai se kuka ae ave i ai. Na e vaai lea ae galue le Atua i mea lelei. O le isi tala na faamaonia, o Tavita. Faitau le taimi na taulamalama ai Saulo, seia oo ina ia maua. Ae fai mai Tavita, e le oo lou lima i le ua faauuina e le Atua. E iloa e Tavita, la e soifua le Atua, na te tauia le tagata. Fai mea lelei. E le gata e faatuatua i le Atua, ae fai mea lelei. O le mea lona tolu la, lea e i le fuaiupu lava lea e tasi, o le tausisi i le faamaoni. Le Ekalesia ma le aiga o le Atua, Salamo 101 a o lona fuaiupu e 6, Ou te fia vaai i e o faamaoni le nuu, matou te nonofo ma au. O le savali i le ala ua sao ona lelei, o ia lava lea e auauna mai ia te au. O auauna a le Atua, e fia vaai ai le Atua i le nuu o le folafolaga. A o ai nei auauna? O auauna faamaoni. Le aiga o le Atua i lenei afiafi, e manaomia e le Atua le auaunaga faamaoni. Faamaoni i le Sapati o le Atua. O le mea lea e ese mai ai oe i le lalolagi. Na gogoto le la, tatou faafeiloai i lona Sapati. Faamaoni i ou tiute, faamaoni i so o se mea. Faamaoni i le valaau a le Atua, le tupe a le Atua. Faamaoni i mea ua tofia ai oe e le Atua. Tele tausaga o aoao mai le Afioga a le Atua. Faamata o fea o i ai lou faamaoni? O se tala e faamaonia ai le taua o le tagata faamaoni. Ou te maua i le tusi o Kenese o lo o i ai le faamatalaga i le taimi na aveese mai ai e uso Iosefa Iosefa, ua faatau atu i Mitiana, seia oo ina nofo i totonu o le maota o se tasi o tagata iloga o le Malo o Potifara. Fiu le faletua e taumafai e faaosooso ina ia toilalo ma agasala. Ae fai mai le tagata lea ia Iosefa, Ou te le faia se mea leaga i lou matai atoa ma lou Atua. Aisea? O le tagata e faamaoni. Se o ina lafo i le falepuipui, falepuipui ai, toe aumaia e le Atua, avea ma Palemia. Aisea? O le faamaoni. Tele tagata atamamai ae suegata ni tagata faamaoni. Le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai, vaai le Sapati o le Atua, faamaoni ai, leaga o le mea lea ua ese mai ai oe i le lalolagi. Ua tausi aso sa le Aso Fitu i Samoa, a o le mea lea na fili ai oe e le Atua. Ua leva ona taua e le Tusi Paia e tafea le fafine, le ata o le Ekalesia, a o e totoe o lana fanau, e i ai oe ma au, o e tausia poloaiga e 10 ma taofi le mau ia Iesu. Fai mai la le upu a le Fai Salamo, e fia vaai le Atua i tagata faamaoni i le nuu. Faamaoni i le taimi, faamaoni i le Sapati o le Atua, faamaoni i ou tiute, faamaoni i le tupe a le Atua. Talofa ua faasa ona toe fai sauniga i malumalu, a o oe e faamaoni, e te faamaoni lava oe i lou va ma le Atua. E le seiloga e vaai atu le faifeau, te faamaoni i le Sapati, te faamaoni i lau taulaga ma lau sefuluai, te faamaoni i ou tiute, so o se mea. Leaga o tagata o le Atua, e fia vaai i ai le Atua, o tagata faamaoni. A vaai la tatou i le mea e faia e Iesu i le au faamaoni, Mataio 25 fuaiupu e 21. Ona fai atu ai lea o lona alii ia te ia, ua lelei ia, le auauna lelei e ma le faamaoni, ua e faamaoni i nai mea itiiti, ou te tofia oe e pule i mea e tele, ina ulufale maia i le fiafia o lou alii. Le aiga o le Atua, e te le tau faamaoni i mea tetele, e amata le formula a le Atua i mea laiti. E te faamaoni ai i lou va ma le Atua, totonu o lou aiga, totonu o lau falefaigaluega, totonu o le aoga, totonu o le Ekalesia a le Atua. Fai mai lea o le Tusi Paia, a e faamaoni i mea iti, tofia oe e pule i mea tele. Le upu a le Atua i Lana Afioga Paia, o lo o faamatala mai ai le ala, le ala e manuia ai le fanau a tagata. Sauniga ma tapenapenaga mo le aso o le Alii. O le a le aso o le Alii? Mareko e 2:27 ma le 28, fai mai o le atalii o le tagata, o le Alii lava lea o le Sapati. O le aso o le Alii o le Sapati aso 7, lea o le a tatou tuvae atu i ai ma faafeiloai i aso ona itula paia o lona Sapati. A o lo o tulimatai le au kerisiano ma le fanau a tagata, aemaise i tatou o le Ekalesia, mo le aso tele o le toe afio mai. Le aso e matala ai le lagi ua lata mai, tatou te feiloai ai, e le toe i ai se loimata maligi, e le toe i ai se tagi po o se auē, a o le aai, le taeao o le toetu, le taeao o le fiafia ma le olioli. Faapei lau tapenaga? O le a sau tapenaga mo le aso o le Alii? Ua lata mai itula o le aso o le Alii. Le latalata mai, tatou vaai i mea ua tulai mai, ma Iesu ia ea i luga o outou ulu, aua ua i faitotoa lava le Alii. O le feau lena a le Atua. Le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai Samoa Tutoatasi, vaai lau tapenaga. Tapena mo lena aso. E le gata mo le Sapati paia o le Atua, tapena mo le taeao o le toetu, taeao o le toe afio mai, taeao e siitia ai le fanau a le Atua. Ia faamanuia le Atua i le tatou faafeiloai atu i Lona Sapati paia, ma ia faamanuia le Atua i le Ekalesia mai lava i ona taitai seia oo lava i se toe tamatama i alo ma fanau. Faamanuia le Atua i lenei Sapati o le a tatou amataina ma tatalaina e ala i Lona viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le a ou faia le tatou tatalo e le gata e faaiu ai lenei sauniga ma tatala aloaia ai lenei Sapati. Lo matou Tama e o i le lagi, na e tuuina maia lou Sapati e fai ma faailoga ia matou iloa ai o oe lava o le Atua soifua na ia faapaiaina i matou. Faafetai i lau Afioga na faamanatu mai ia te i matou le taua o le tapenapenaga mo le aso tele o lau afio. Aua ua matou vaaia mea ua tulai mai, ma ua matou iloa ai ua puupuu lava le itula ua i faitotoa lou toe afio mai. Ua matou i ai i le amataina o lenei Sapati. Le Atua lo matou Tama, se i e alofa ma faamanuiaina lau Ekalesia ma i matou uma ua mafai ona maua mai lenei polokalame, ina ia avea lenei Sapati o le a tatalaina ma amataina o se Sapati o faamanuiaga. Matou savavali ai i lenei soifuaga, a o matou tauave ma sisi pea le tagavai o lau faailoga na tuuina mai i le fanau a tagata. Faamanuia i lau Ekalesia i le lalolagi. Faamanuia i lo matou Taitai, aemaise o le loaloa o le aufaigaluega e oo lava i aiga taitasi ma tagata taitoatasi. Faamanuia foi i tupu ma ee o uo ma e masani, si o matou atunuu o Samoa, o mafai ona maua ma faafofoga i lenei polokalame i lenei itula afiafi. Faamanuia le Atua i le matou amataina ma tatalaina o lou aso paia, seia oo ina toe goto le la i le malama a taeao ma matou faamavae atu ai e le aunoa. Faafetai tele Iesu i lou faafofoga mai, faafetai i lou talia o i matou, faafetai i lau faamalologa i lau Ekalesia, a o matou i ai i le pesi mai o faamai i lenei lalolagi. Le Atua faafetai tele i lou alofa. Faafetai mo lau faamalologa ma lou aao faaloaloa o lo o malutia ai lo matou Taitai Aoao ma le faletua, aemaise o le nofo a faafeagaiga ma le mamalu o le Ekalesia i ona taitai seia oo i alo ma fanau. Faamanuia le Atua i lenei Sapati, ona o oe Iesu ua ole mo matou tatalo atu ai nei. Amene.